Tumba Nteri ani jenyoron Amba fo inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Masa kama sa Samuel tigi ala dugukolo tigi ala dan fe bela jele jigi tugu masa ala an dara ni ala ina ala e ko mo mi te shi ka dugukolo sanfɛ ko be sha juko ala an be ita e wa an be sege ala ma Samuel tigi ni dugukolo tigi min kala ilu te wuli inna wa'ada allahi haqqun فلا تغرنكم الحياة الدنيا ولا يغرنكم بالله الغرور سامولا تيجي تقول كلك الله يدو تولي أتولي الله أمبي فو أمبي تان يبي فارمان دكه يبي كونا مان دكه ibe keleman de kenga ala ite jugumanke ala ma deli kan juguman yeke ala nyumanke tola abe hana ma den kono ko ala be jugumana ala ma deli kan jugumanke dugu kolo en ka folo awone baden ke ka wakati de sira al waqt tuma dola na balola kunte na fanya dugu kolo en kan tuguni tuma dola na balola akumeda ke yeko fly tuma dola na balola akumeke doni e balmauka ala te fe ode kake ala yene badin ke wele ay ala ka wele jabi wele kankele jabi kankele o bele nyechugo mi o ba aw kelen kelen nyati ala ambi barka dan fawi tay am bawi ala tay an dewni ala tay am bal makaw ye ala tay am fu nyogo ye ala tay ni gumi mbana ala tadu ala ambi barka da Nikala jarabi kan ala jomunu jena nikala jarabi e ulutan kulu kofo ikako anba kono wala nabelu wanakum bi shay'in min al-khawfi wal-ju'i wa naqsin min al-amwali wal-anfusi wath-thamarat wa bashshir as-sabirin الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون أولئك عليهم صلوات من ربهم ورحمة وأولئك هم المهتدون أني سامولو تجي بمانا بما بانا ندوكو كولا تجي بمانا بما بانا أكون كجو نبنا ولا جربيسا mbena ula jarabini na fulotnye mbena ula jarabini kongoye mbena ula jarabini jatiga we aya fokana akude bena ula jarabini sae mafenye tie kono femi kagele komisaya mafenye tie kono femi kakuna komisaya ala ne mafenye tie kono femi kagele komisaya te ne bade muso ne lamelike baka ngoni ko kita dabla duwa kono saya de bena ba ni ko kite hasidia dabla sa de bena ban ni ko bensen konia te dabla sa de bena ban ni ko du datige ndala te dabla sa de bena ban ni ko kite bo morsola ni melekel mautu ajo ikadala dongodo ite murso yituguni ni ko kite date bo mausola ni melekel mautu ajo idala dongodo ite nyuma fotu kuma te juguma التكبير هسه دي بيكون بانسا بعدين جوكو كوكاتي بعدين جوكو هذا بلاس يا بنابان كاسنام سوجوكو سنام سوجوكو hey جنون جوكو تري جوكو نيومان فونينا جوكو مان فون كوفي وبي يلي فيكو ما شاء الله وبي يلا كي سون تي كوفي سا دي بنابان سا نانا دونغو دا بيبي باودو ما فيجي جي كونو فيمي بيتو ايو فنتي akomi na ula jarabi akonga nemana la jarabi ngaika niko ala jina mani ndey ngunchi la ala on balmake ya mine amine donde sira on ya do kay do mi fo ala ye ko sira foi make ala ko tigu ku ni sondia ko nu ko inna lillahi wa inna ilayhi raji'un ko de
jomu kan ka kufe ka yafauma ku kanda Allah ni ala yafarima ka hineila ki kanda ni ala ni sabaki be nya so be la haraso wa ala ko na yesa gelen chu mo minka woni dala gisekira inna lillahi wa inna ilayhi raji'un ambe ala tay ambe be sege alama kaw ni sondia kale ala yo jonde tan ayi kanda ale ba ka hine jigika ale ba ka yafanye shima ne ba fon bade musoyi no e jaye kaka jeni ala kala tige koni ala ye jon kanu kaban ka bi peze de kilaje ko ba fon bawe ka fo bali mawye ka fo sigi nyowe ne ba dam menye la ni ne bade ni awo Islamaya balma ya juru ka girin ka teme juru beka ala njana ni kala tige ba fon bade muso kaka jeni ala kala tige me sosoro ka fon bawe ko ka jeni ala kala tige ko nu ko denga kele tara ko ala e to dota dendu minana so ma da kele ko ni dota ra ko do balulembe ku ka fa alhamdulillah ni kashira ko ala yi demine ibe taso ala yi dota minala o ka chani tay muso do wolola denge chetani fla kele ta bolo be asigile do ki bolo do adako ala ya den tan fla be mine kata na yi chene musoni dendu accident kele mobli kona kele te mi aneno denkeni fla abe musoko ba do bolo kele me fancy kele bien donc kele so ma dafe 10h ni tuma foi te dinge folola amusobe toglila ka daraka glanka nyeka dama daraka dumba ne melekel mautu ko fu banaya ka don ka beta kuma chefe atara che shudalen so glanka musogorba denjani fla musogorba kashida mle kashitiba tumado kashi hinede ngata mateme mandi alai dafa ula samanti ala nyesranye ba okuntigi tawhidi ma nyama domina ya denke da kabun kono ibrahima aya da mami ne mo ko mo te kashi janaza la ye galunte sani foi te kele ni ma kashi be mun ke femi nyon fla te ke dinye kono amba denke mi tarate na tuguni ko ifa nyon were ale ka ko bana kaba balma ya bana jenyo ya bana deni masa ya bana iba kashi de kesa ka kashi ke ka buidu sukuna kule de mai kuma de mai ne taknyana ne halakira ni ya fodo meleke obi danga de mana mi fo ba fo ka mina ala be halaki jigika nga wallahi ka kashe wajibi de ni ma kashi sa la ibe munke femi ka tuguni tie fembe ma fenya min ka gal mai ala kira kashira kisini ne ma ba dans on la samati ma de hile ka temeni chenga kakashi fanye gisabe kabi adenda le kakaburu kono saba unana ko Mustafa eke fana ako Allahu akbar ako latiga ubana ako ne be hine ndu sukume ka hine ni ndeina ako mo ko te hine ala te hinila ne sa akira ki nyaji maseka ko nyuma te de tiji de kakashi mo ko tu sukun chale ndo ala te hinila amma in kono tamasira nyuma te ni ya yeki kakashi ka gele iti se kakashi to ka kakashi provoquer sokono to ka tisigi ki miri kabula iki miri meleke una dona yere no fe iki miri domina obini sensiri ki polo siri ki dafa kwa mugula ka kushe do ila ka duguma sira flafa wallahi to ka miri ni dai duskumbe magana ibe kashi ngamusoko ko baye kashi damnani kuma ala ko dengeli flami bi bolo de kombe klebi nande do ni nyogo che ka bebe nyogo so Allah ko mi ke den tan o da tuni den bi bolo kana jama de ma be bi do ma te shini donde muso yu disi ko shia ko den be mbula chama ube waso be kuma ba ufo ado be tasuma do na sola ka den be ni mine dongele den tigi kera den tan ya me waso mi na ala e den do ma watilka li ayyamu nuda wiluha bayna nas Islam muso ala be do yela ma joni nyon chede adama den ka setu e ka sabali adon ki be se kola iki toto adon ki be se kola ika sabali sigila adon ko sebiye adon ki che ka bare bi ka tonoli dabla
Una na che jananza ke kaba. Musoko babe kuma. Abe kashi. Abe kuma. Abe kashi. Allah, foi te seka dena ba farani sayade. Ati. Ode atolla jarabi bado deni ala anye shimani janana ala kala tigay sa foi ta la fu aljanna. Deni flana me fansi. Kuyo were yakana bannege ko ba de selino ka supporter annana abe ka bannege nege abe kuma kan dumanu fo bay ani babe dominique ani babe wuli ani babe sigi abba hakli sigile ay moto tike do wele ko nyama e kambla nga papier do be meta francis ni ngene meto papier ko nyene bo ayela la moto tike ko fe yomi usira ben ma do ben yela la cheni shuka ka noni ka kulo dai lo yorobe mi me ka moto bulali kala mo washi parce que melekel mautu mako kumecheni ni lawo sekra fly kashi maba kashi bana ama famba we ko ala mani nyon kula de kay min kula ko yu ma de ku ka jeni ala kalatike donim baba hakimu ala nyesranye ba jondo yida abeka suno denje saba ala wode kalfala ayaye laha kene nana josugola adenge kamale mo flami ku fatwa agelele siratuka kele nana kini bolo mine kele nana numa bolo mine sogola fedo snaka foyete ko ala kuna aso itenga sabana fana ku fatwa ko ala bika suratu no be do aljanna la kite nyinga atakbir ayanye le yoro mi do ataka ta wulo denge ni sale so recherche kono awo ako ala kone ko gade de ala jake bene fe ala kone janani kala tige kien 2 minutes ya ne de kuni dentige kamale mo saba ya benni mine katana ye ala fi ala yo kene ka aljina so srade jien tew ni jie so ni mala har so mumbi bolo ni du baso ni do na wouka ka wali chen damire ka siri ka ki kelentae dum so ko ngana musoba ni kewo ni ala ti bolo mumbi bolo ni ma ala so ye muso ni e che so sabi ni che bonyo wana wallahi ni de chama so ka dufa na mi se ala ma fenti bolo ni na folo so an yera ka kuma ko min be bolo ka nyon tem fade bolo ti magola na folo te samantia e koy zalika fadlullah yutihi man yasha wallahu dhul fadl azim abe samantia doa inna akramakum indallahi atqakum aw lamma bade aw lamma samanti mami sana alani dum ayate ala mo teni na jongolo ni sara do mabana wallahi ni sara do ni jigna kabun kono na so ye du ngara dabara bay ba fo ale hande ko ngawulo bubu ala ka sala amba famba nyumai ta famba dim sui senka kuna dim seni saya bana mada foi mada ka moto tayo mi kometa hospital la ngolo be ndimi dami na yo yele ka bo fi amase ka do dakile fetu ko bana ala wajulu bana ne ba wajulu bana ne jenyo wajulu bana ne te wajulu bana wa zakir fa inna zikra tanfa'ul mu'minin no kunte ne mami benda de bi kunte kuma parce que masai ji kono sami na be mo toucher ka teme timsini sayaka kamale ni saya ani bana mawudi ani bana mada manyeta bana nina fui tala ko wolo bendi mi meta hôpital la kana melekel mawtu ko be ki kono kini baka nyoye bana kini bade musonu ka nyoye bana kini dukono mo te nyoye kawta fotuguni kini lahara kaw de bina fo sisa hey ante manke ba anga juguma ndabla am bade kede tarakunu jonta isini al ilmu inda Allah nele taishini wa ede kado wa au jonta isini jombe ni don bebe fiento tamala الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا نبدي مسو نبني أكون واجو كي واجو على كوي أنا كوسياني نيرمايا
ko nya ke la jarabi de ka adama do la je ko jombe na go mursola jombe na badin jugu ya dabla jombe na hasidiya dabla jombe na bensen ko nya dabla jombe na harmudun dabla jombe ni dabo wali sugola musafuno jombe na jena ya haramu bugotiginu jombe ta pilili blaka kuite wolo nugu de na sa jombe ta almetini bwa yerla jombe ta strile bwa de wolo nugu la ka se ka sabali ka jena ya dabla jom demseni santam saba planiki ba bela abe ko ku ku préparer jena ya kama machima préparer ça ya kama kama meleke ni ta chugo yayi musoko ba jombe na clear bwa ni nyonche bwa so fitini jombe be na bwa musoko ba bonya sigila jombe na no ya kesa jombe na kansna gele ya ba de afade nya jugu anyo ko matige apati jombe na dabla alladhi khalaqa al-mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala jombe na shuke na fla jode jombe na disaka ki sutuade ki sembo idisi bolila ki sembo kuna ngolomblana jombe ni sembo meshi badoni shoni badoni nyeshi dona jombe na fade nyabla jombe na koloshita kazikuru chaman kesa ki dabo mo sokola ala ko sayani nyana maya nyake na jarabide kabla au kelen ko ka au peze ka ulaje ko bamba to ko tetu ko taranti ka wajuli ke shu kama de la peut-être na ye do ke danyuma be jamana mo tado mo do ko amina alhamdulillah ni ala yo do mine ango ala ka hinala ala ka ya fama be ko amina jodo be ala bulu fini ko to la ye ko to la luni ala kadi nunu kuma na shufe ala ba jabi kana mugoye kadala kana mugoye katikala ni mugo masaima baglana kana maye misiri kono kadala hai kana mugoye kare kono ko fini kuntamba la kibe tigala de mafo ko fini kuntando kainde ga mugo te jonu mando la akana mugo mine uye ko ma ye ko e mugo tromper surtout Bamako ni ta ye ko be ye ko febi ibe ta erreur la Atakbir. Awo ala mago be dusukuni la nyo fo Bamako be ngam mago te maw nena tuguni na so wallahi ala mago be malien nena bebe do aljanna kono ala mago be dusukuni la nembe ka kuma mi fa dusukun fina ka teme konka ala mago te dala ala be dala je no so dani dusukun tara ni noyi na malien da ba fo chu dusukun ko cha a cheka janna Islam muso a cheka janona ne badu a cheka janona an kamana gana an jola an sana ni dogo sisa kamina na tigi duskun kai ake wale kai abe ba oke ala fe shufe mugotani ala chejo enya ba ta mato la kare kona ali fini yana matala peut-être pour sindo bala te ola fule akana jona jo yeto ko fe betiga dolani ala kadi no dobe jamana ya loko ko amina ala be do mine no to anteni sanga insigi anteni wajulu insigi sabato kama de amini sigi ena mo yede kama parce que bamba to e kaburu kaba kabip mami ay mutota ki kunda docteur soka kaba dona hôpital kono na e melekel mautu yoni aya ta yoro e kaba anti wajulu kale kama tukuna ale klalaw nyana ma de be waju shube waju de aw ye jonye kata fo shue ko wuli ka mor ba dabla shu baden jugu ya dabla shu podi mun dabla Eshu ite ko afoli dabla ayo memi ibe tijo kabudo na ngiba sanfela de akono na be alabulu hali sisa ni tari jole baden keni kabukuna ite fuime kaso kabako be kono nana na so yake kanye ibe taso kabukera raudatu miliyadi janna na hani jo kabukuna ito yo sanfela nche kainga tugumana ala de odomba meleke yeshi on badin kema hala be takaburu yo mi abe televiser anya ko kaba gode ato ma fenye jin kono femi ka gele ni sai mai tabu yeshama naka ta aljanna la yo ye kaba naka ta tasmala ala kana kishi ala kana on badin kenye da aka fiyo ndani mo fatu ani beta yo mi bai onyo mu nyanta ula folo fui anti barake ante tubi kasegi alama
ante boli jona ka ala ka yafa ɲini ante boli jona ka ala ka hinɛ ɲini ante boli jona ne badenw ka ala ka porte ɲini aljanna porte an ka boli sa aw kana sigi tugun a ye wuli ne baw ne badenw ne jɛɲɔgɔn wagatiw sera alwaati e ta wagati sera ne ta wagati sera kana jɛɲa i yɛrɛ la dɛ Mohamed Mustafa ko saya ka su adamaden na ka tɛmɛ an sen kɔnɔ samara kan ko samara min ni adamaden b'a ta k'a don i sen na ko saya ka su i la ka tɛmɛ o kan k'a ka su i la ka tɛmɛ i kan pasa kan ko mɛlɛkɛli mawutu bɛ adamaden kelen kelen dɔ dugukolo kan ka tɛmɛ i fa n'i ba ka dɔɔnin kan a bɛ tɛmɛ nin kan wa an bɛ mun ɲini tugun n bɛ n'a ta sigiyɔrɔma 3 sigiyɔrɔma fɔlɔ o ye Allah subhanahu wa ta'ala a ka jigin kitabu a ye kumakan barika mun fɔ a kɔnɔ kumakan 2nan o ye Mohamed Mustafa ka hadisaw ye kumakan 3nan jɔn b'i labɛn ni saya ni fɛn jumɛn ye an bɛna ɲɔgɔn bawo nin kumakan 3 de kan bi nka ni lagasara surunyara an bɛna a tigɛ a bɛ wuli ka seli an bɛ segin ka na kana ta an y'a bila yɔrɔ min ni ala jɛna n'o ye inshallah bi idnillahi ta'ala n bɛ n sara ala la dɛ n'o tɛ n ye kabako ye dɛ dugu dɔ la muso bɛ wajulu la a ko ni lagasara selila ko ni lagasara banna ko n bɛ segin ka na n sigi wajulu kɛnɛ kan ka seli ji ta ka seli k'i to lagasara seli tapi ka dɔrɔn mɛlɛkɛl mawutu nana ale yɛrɛ ni minɛ ne fana tɛ n ta in kɛ cogo dɔn koyi ne b'a fɔ aw ye de n ko ni ala sɔnna n bɛna kuma in daminɛ ni lagasara sera n'a jara ala ye an b'a bila yen ka segin ka na nka ni min ka di fila ye a b'o fana kɛ sankolotigi ni dugukolotigi ko kullu man alayha fan wa yabqa wajhu rabbika dhul jalali wal ikram silamɛw an ka baara kɛ k'ale ala k'a ye fɛn fɛn dilan diɲɛ kɔnɔ k'a bɛɛ bɛ ban ko fɛn min bɛ to ko y'ale ɲɛda de du muso b'an kana ja ye ni ne ka ko bantɔ dɔ koyi kɔrɔma tigɛli jugukɛla ba n ko ni ye maliyɛn muso ɲininka a bɛ k'a kɔnɔ ko mɛlɛkɛl mawutu ɲinɛna kɔ saya bɛ ka na an ta de yakti ba ta cun kan ni silamɛ musow ɲininka a b'u kɔnɔ de ko mɛlɛkɛ ɲinɛnen d'u kɔ tellement nimaniya taara ka bɔ dusukun na an ye du kɛ jatakarala ye fu min kan ka kɛ mawaddatan wa rahma o yɛlɛmana ka kɛ janɛmɛ ye n'i donna furuso kɔnɔ bi kan sina ni sina yɛrɛ o bɛ furu nɛgɛ wuli la fɔlɔ ka cɛ ta fara o kan ka sigiɲɔgɔn ta fara o kan hali luwanse gansan a kɛra kabako ye diɲɛ kɔnɔ bi ne dabali banna ne siranna fɛn bɛ k'a sɔrɔ dɛ aw ɲɛ bɛ nin fɛn fɛn la dugukolo kan ko nin bɛɛ de bɛ na ban ko ala ɲɛda de bɛ to e bɛ ban ne bɛ ban dugukolo in bɛ meleke o de y'a to ko ni adamaden bɛ taama dugukolo kan k'i bɛ dugukolo mankan mɛn adamaden k'a cu k'a sumaya k'i bɛna don ni dugukolo in kɔrɔ k'i sumatɔ dɛ diɲɛ sɔgɔma o sɔgɔma dugukolo bɛ kuma adamaden fɛ nka adamaden tulo tɛ nin na koyi n ko ni ne yɛrɛ taa mɔriku kɔnɔ ni n ye denmisɛnnin fitininw dalen ye don kelen donna mɔriku kɔnɔ n ye 2 ni 2 dalen ye u baw ye ala dɔɔnin ala nin bɛɛ ka kalifa minɛ suko n'a dugusajɛ a 2 dalen fini dɔ la taafe kelen k'u 2 bila a kɔnɔ k'u meleke k'u da gilasi la ne ye nin ye dɔrɔn ɲɛji sira 2 jiginna n ko ala n ko fɛn min ma n'i diya i b'o de kɛ n k'i bɛ fo n ko n'o tɛ ni mɛlɛkɛni ninnu ma fɛn kɛ ala la n ko an ka duba kɔnɔ muso b'an kana san 40 san 50 bɛ cɛ nɔfɛ kɛlɛ ni kɔrɔma tigɛli ni hasidiya ni juguya la ala n ko maa t'i ka ko yir'i la i kan ka min kɛ i b'o dɔn n'o tɛ walahi ala minnu bɛ yen nɔ n k'olu fana ma fɛn di ala ma koyi n ko nka ala i mana min kɛ o de ka ɲi ne dabali de banna o ne ma fɛn kɛ ala la olu 2 dalen filɛ dagabanaw b'anw ka du kɔnɔ olu bɛ ɲɛna ka ɲɔgɔn tigɛ ka ɲɔgɔn ɲini n'a ye ala ja ni ala ka ko kɛ cogoya kɛ a bɛ nin denmisɛnnin ninnu balo ka maakɔrɔba damatɛmɛ mɔgɔw faga ka t'u bila mɔgɔ kɔnɔ nka ala b'a yɛrɛ sagoya la masaku ko fɛn bɛɛ bɛ na ban dugukolo
efe du grobine he sigida la nafi muso ibe beka sokono ni do kala me bito fondo yi nti maka du donde ka bi kile mali wajulu kele ara ni kuma na ni ma do fi man kashila be do je man kashila ni kuma na kaba ha ni kansa ko ni kadide abi so ayo to ko de fone samule tugu ni tugu ko tigi inye ben du sukuna fata Allahu al-malikul haqq nenna kalete mala dukolo kante manye da do ko mi makmile makama ko mi kapuma ko summa wallahi nebe kumani alay ala mi hinana tanka ka barangi ni dukolo ka ala mi choisi zalika fadlullah yutihi man yasha wallahu dhul fadl azim ala mi samati yake nte waso wallahi ne maoti manye da la ko mi wajuluke nti mamile makama ko mi wajuluke be wajuluke parce que nkanka wajuluke ne mama be ne ka wajulu la me bebe wajuluke chokodo akana bana nyoma la akana nyoma to mashiba mashifoni ani ne ma wolo malla nye doni nge ansagwe mashitsi ka malifoni tu ta santani ko ke duba kono jombe tu foni mbesi gidado dinna mima ne mami na na ibo nyela kuma fo no bora bi te siri to kele fo o mi fo ibo foni ni mona mi fo ibo foni ngo mali société sigile ndo ni ne kandi ta galon gla ka dala ni la harate bo ko tala ko ta fiye ko don kele ka ko bebe ba ko ne ni e kamina ta nyoso la to ko le be ka kuma ne e ka so ma ko karsa den karsa ki hakli tu yera la ka tu ka suma ni du ko le sanfe ki bina donner de ko ki suma tole ko tuma dala ko ne du ko lo yoro do be ko aljanna sodo ko tuma dala ko ne du ko lo yoro do be ko tasuma sodo ko wa ki mona bara mi ke ki bito de so re nyene du ko lo ko ta doni ko dombi nyekata masa baqiya laka fanye kullu nafsin dha'iqatul maut wa innama tuwaffawna ujurakum yawmal qiyamah faman zuhziya minna wa udkhila al-jannata faqad faz wa ma al-hayatu ad-dunya illa mata'ul koni ma fen yo ako aya do ina kale nyeda de beto wani aya ina ko ni ma fen woni ma fen koni betu koloka tom baden kay mi nene kunu kibina nene amena nene boy mami sa ho reba nene afuate jombolo hali kunu sigile mbeko fo mobli kono ntere sigile mfle mo mama mo tuma be chitu mo do foni ne bana mo ne beta doka janaza ke mo femi donge la bena ne retake mo be na fo sone Allah o mami daka di sa ko maina ka rebe kaburu kono bi ko mami ka debe sa ko maina ko bi ka rebe meleke o bolo sa ala amba nyini fe iba sama domo ka so ane ala kadi nkisha ma makala du ko loka amba fo de ko ala hina do kanto du ko loka anga balo doni anga seke ala ya fa nyini ka baraki ye domo nato hali ni nyimi ne ngale besa amba ubesa ambal maka ubesa wada to melekel mauti na dlala sala na yimni mine kata tumami abeni jo blunda la be akama de ulaje sudu na la be mawye kashila beni kakama na ga beni kakuma aba faje Allah aw be kashide la nyen kale ala mi yenda tanke melekel mauti aw fe sigle fle ne de be na obeni mine donke transnam somo aw te fadi yalla du wona ya ne be na ko blunda tugu ya kelen sinamo ako ka de ku chekele ku abe ku kaburu de nkono place bi ne be na ni blunda ndu tugu ne kale alala ala mi ne kan ni mi ne meleke hala u de munu flaushina munu be tamala ne be na ni be ni mi o de ato do mina meleke mautu e ni be mi ne ka ba aye meleke u ni mi ne ka jina u ni mi ne ka adama de u ni mi ne ananijo ako ala ala ko keke klalawa kima klabo ako ko mo to ayni
ala ko ko kuma ke yɛrɛ dun a ko ala ne bɛ sa de ala ko ko kuma ne ye min kɛ mo mɛn kullu nafsin dha'iqatul maut ko ni sen fɛ da tabe ba e ma mɛwa ne ko kullu man alayya fani ke mo mɛwa ayi to kuma na ala ye ni mina ɲɛ sa yɛrɛ ma a ko ala ko ne tun bɛ kan ko tiɲɛ ko ni minɛ tun bɛ tan kun tɛ hadamadenw ni minɛ tellement ni minɛ ka gɛlɛn tellement ka farin tellement ka jugu tellement ka gɛlɛn masaba tilala k'a fɔ n ye wali kulli ummatin ajal fa idha jaa ajaluhum la yastaqi'una sa'atan wala yastaqdimun ni ayen yesa ay do fara nga jatige kam ko ni ala ka wele serima ko wele kankele jabi kankele do ko bine ba chemu so tonyola muso che tonyola muso ngani ya dugutigi te wali de nga herete hasidi ko dabali dugutigi buguni tafisila nami maradona boli sona boli ni kuma baliti boli ni kuma na ti boli shiso kona yi iti ka walide on to we na la wa ite sabali ka ta boya ni te sedo na walide on tabali de bi bolo ka do da kulu kono do fli la bajila o te yetuni foto ba ko ne ko malmatu mami ko nya fli bajila ka ta de konta segi chugodo mo tubi ka sega la ma jomi to nyini jikono e matu Mama tu mami nye wali dem baraka do bola adona nyegen kono de bochu ko tala ma bochu ko di botu bi ka sege ala ma ba ma ko muso be kola de atakbir suma takbir anda kola jaja meleke fona ba kala ni meleke ba ime barala abe barala kabere tuela abe barala congé abe barala hôpital di malina abe barala Amérique de retour so la France de retour so abe barala Dubai kono na dona mata dotoy mata botoy ani jama kulumbe na o de kacha hey ay camera bladala mamunu be na kulu iraila joye meleke yin ya la fo ministre patomba multimilliardaire asigire do aka biro kono hani do na aka nyige ngono ka daji to abaye camera la meleke le mautu etage folo teme ka flamante me kana do sabana na ka patron ni bo ka to charge kono munu na camera mo ye koy ay to anga tu janga ala do police to dala lalo maboni marfa jole be na chi jona meleke konte ibale ya meleke to ntaba fo ko laluma ki joya mbani be ti ka patron ni mo 3e étage la 600 o be na de ko alay masai ne ko ni sama mami waju to ko tila do da kabana nkaba ko ya ja meleke el mautu ni alay ordre dama ko miniti kilente faraka miniti kilente wala katama kadu ki denu to snola ki ni cheto baro dumambala ne kaba ko yaran sirana ndela ka musodo janaza ke samuga aninani sai kapiran ka ko jugo de atumba fo kachaya muso kono be kalonani de la ayaka shufe kinundo parlemba ani chebe barola ube barola do melekel mautu na muso ni mine goronto ko kele Allahu akbar chesna afoto Kika sunoko ka teliko de ka baro go yanyo na ya baro ka dobe sunoko de sunoko wuli bali sunoko mini wuli bitala tukuni furu so ay sabali dondo kama baro be bandono la anga chautre ala kama na me muso ka échanger ke ni furu ke abena ban ka da glan kelen kan ka kuma dumanu fo nyo ya abena bandono la wo sai de bena be pansa anga sabali ala de quoi on a chau kama te tu lute anu ka paji tourner lute ka bulu foshi ka bo musokoro fajiri sele salatu blala ka muso lawuli fo muso werasa ba so muso tarla ni docteur wala docteur ko kuni kala mena melekel mautu ate hine ani hine manda nabe hine wallahi abete ko abakono na melekel mautu abe se traverser ka do bakono ka
ani hine mada n'a bɛ hinɛ a tɛ du mɔgɔ sɛbɛn faga ka gulɔ min na sigilen to temi na da la a tɛ hinɛ ani hinɛ mada n'a bɛ hinɛ a tɛ don kɔɲɔso sange kɔnɔ hali sisan ne natɔ ne welela kɔɲɔmuso dɔ de ka saya la k'a ka furusiri kɛ ka wo tila k'a ba ka furusiri kɛ alamisa mardi a y'i da ka sa n'a bɛ hinɛ a tun b'o to yen ko parce que ko kamalen y'a muso bɔ ni furu sisan k'o ka di kojugu melekɛl mawutu tɛ hinɛ n'a bɛ hinɛ a tɛ don kɔɲɔsow sange kɔnɔ n'a bɛ hinɛ dutigi min n'a b'a denw balo saga la saga donnen furu la dutigi min n'a bɔ o bɔ a bɛ se ka 1000 di ko denmisɛnninw ka récréation wari ka n'o minɛ ka taa n'o ye ka denw kɛ yatimɛ ye i b'o muso dɔw sigilen sɔrɔ seri kunna hali sukoro t'a la ka n'o maa min tun bɛ balo saga la furu la a tɛ hinɛ ani hinɛ ma da n bɛ ka nin bɛɛ f'i ye k'i hakili kunu k'i préparé musow sara kɔlɔnitigiw ka arana yan ko melekɛl mawutu tɛ mɔgɔ kɔnɔ dɛ ayi a tɛ hinɛ n'a bɛ hinɛ badenmusonin 2 ka di foyi t'u cɛ melekɛl mawutu nana kelen minɛ ka kelen to kamanagan kasi la parce que kuma fɔ yɔrɔ t'a bolo bamakɔ teriya kɛra kabako i bɛ taa fɔ min n'a bɛ hinɛ a tɛ dutigi faga ka bɔ so falen na denmisɛnnin na muso 3 sigilen so kɔnɔ u bɛɛ jigi dalen don cɛ kelen ka ala ta kɔfɛ ne siranna ni waati sera foyi ti fara kan foyi ti bɔ a la maa t'a dontɔ ye maa t'a bɔtɔ ye n k'o de ye siran aw ma siran wa a ye siran ni saya b'i ɲɛ dɔrɔn i ni siran ka fo ka t'i sa i man k'i janto ala ɲɛ a ye siran hinɛ masa ɲɛ a ye siran yafa masa ɲɛ nka a ye siran ɲangata gɛlɛ masa fana ɲɛ janɛmɛ a y'a dilan san 3000 ka dimi bɔ so de don ne badenw ko n'ale ye melekɛl mawutu bila ka n'i nɔfɛ k'ale n'o y'a sɔrɔ i bɛ datigɛ dala la san 10 i ni minɛ ka taa n'i ye n kabakoyara dɛ n ye melekɛnin dɔ janaza kɛ bamakɔ n tɛ mɔgɔ tɔgɔ fɔ ne tilala janaza la yɔrɔ min muso in kɔni tun bɛna taa dubayi de a bɛna taa sanusan de la a ka passeport b'a kun kɔrɔ yanni dugu ka jɛ melekɛl mawutu y'a ka da kun bɔ maa min ye n wele k'a ni banbaatɔ tɛ kuma ne tɛ se k'a kɔnte n'i y'a kɔnte dɔrɔn n bɛ nkalon tigɛ ne y'a janaza kɛ janaza bannen ne nana sufɛ ne banana depuis kɛnɛ kan wajulu fariɲara maaw jatigɛra ni n ko n bɛ bɔ malimatu hakɛ to dɛ malimatu ne bɛ nin ko kɛ cogo di malimatu bɛɛ kumana ne fɛ ka dɛsɛ ne ni banbaatɔ tɛ kuma dɛ ne selen so kelen wa minnu n'a tɛ kuma o fariɲara ka taa su lajɛ jatigɛ juguyara ni meleke bɛ hinɛ wallahi a b'a fɔ muso a bɛ sin kɛ dusukun ye wuli ka yafa ɲini sigiɲɔgɔn fɛ n bɛ nin nin tigɛ nka a tɛ suda o de ye n kabakoya an ma siran ɲɛ yɔrɔ ye a tɛ suda i la a tɛ f'i ye waati ko kuma t'a la ka don i bɛ bali de k'i bɛ wuli dɔrɔn i ɲɛ bɛ d'a kan n'i k'i bɛ boli dɔrɔn a b'i sen cɛ ka b'i kɔrɔ k'i firi da ka kuma dɔn an ma ye dɔw jalen dɔrɔn u bɛ firiw da kan i b'u bɔ u da kan dɔrɔn u b'a sɔrɔ u sara tuma dɔ i dalen dilan kan e bɛ tuma dɔ i bɛ dɔw sɔrɔ dilan kan su fɛ i bɛ n'u salen sɔrɔ dugu ma i bɛ wuli k'i bɛ boli i bɛ se dayanfan na dɔrɔn i sen cɛ ka b'i kɔrɔ fɛn tɛ fara a kan fɛn tɛ bɔ a la a b'i ni minɛ k'i to datigɛdala la a bɛ se k'i ni minɛ k'i to moriso la a b'i ni minɛ k'i ka so falen to mori baara la hey yanni saya don ka ca yanni nimisa don ka na a ye tubi an ka segin ala ma i bolo k'a labɔ joona yanni dɛsɛ don ka na yanni bolo wɛrɛ ka n'a labɔ i kɔfɛ i malonnen masaba tilala k'i jɔn ma قل إن الموت الذي تفرون منه فإنه ملاقيكم ثم تودون إلى عالم الغيب والشهادة فينبئكم بما كنتم تعملون سامولو تيجي نيوفو نسرانا الله نبدو أي سران صح ساني فوي تكلين أي سران كبرو كنا ماني أي سران سيدارا كلياني أي سران بلانسي تولاني mali muso ka balansi fale masugo la a fale hasidiya la
aw ma ye kile kono 24 heures kesu ngani nani kilo adamaden kelen ka kesu kelen sigilen do a kesu ngani nani ni mali muso ta daila fale do hasidia ni korofoli ni muri bagala a fale do galona a fale do wali hakela jumu wada to doni ba do ko al mubarak koni manyi kombe ma korofo kombe fani mba korofo koni nga hera taraka do ma ko kutugo ben fe doni on dabe joli la nga sira do hala ta do atemeto na to fo do ya so ya ka finita ka blajila abika kesu kono la hare beta ka sada ko de to kiyama keneka kibe arando ye ngolo be ko so ni ko ya no ka araida so akunga janwe abe joli ndo ka le ka hake ka bi wolo la ibali ku ya domi ye ma ko fo la hara bebe ta jo arana ka boloji Wanti mabulo ka masara, saluti mabulo ka masara, finiti mabulo ka di. Tembe to a jie kono ya no. Ibi na ka misara, ye nyuma ke jie kono de bena takadi mugoma. Koni aranto to adoye ka nyuma mbana sisa ala ba fo meleke wiye. Ayu ka juguma mine sa ku dama aka so ka karate ba bi wulu bladu adala. Aka tana ijane me kono. Hekma. Hesla na muso anga san na doni. قل إن الموت الذي تفرون منه فإنه ملاقيكم ثم تردون إلى عالم الغيب والشهادة فينبئكم بما كنتم تعملون كو تامك بولي نبال مكاني أكمك بولي كونو سادينيو فانكولو بنديني كولو ديمين كالهارا أي موتو تكايلا كايورمي أي أبولا تعملك سوي سوغني دكتور سولا ameka bolanya ka boli ki kunda gabre ture ka jole me ki kono ne ma dugu ye ji kono ko melekel mawti te dugu mina yo ya no dugu ku yera ne ra ku me tayo boy ngawti wallahi ni dugu ku me ko sa ya ku te hani ne ku me shi be bra ma nyera ku me ta ngawti ni ta chi yo yo abi ki ku me ni boli la ka boli ibe ta so ye no me kuma adama dema an ba fo de ko tasa ko min bi ko kabe kuila ala ko de ko tanye fe kabe ki kono ni bola ka do ka 3 place ka kida kibi ni reposer ba ko alhamdulillah ya ke ro mai tuma mi climatiser be ki fifa tuma mi ini terme so ikele do ka illimité ta be ka mo so nyimi fo do be gelan so en glan daka murduna bele du ngoro ka kelen so yele ma ko fo kama wali kuma kama e ma kelen so yele zipu kama e ma kelen so yele astaghfirullah fo kama e ma kelen so yele la ilaha illallah fo kama fo wali so ko mele ke ba joki la je da fa ya la ko ni wonna goy kawma dale ko me ko ban sisa abaka ba dale alaku ko wa tumami sai na ni ko tegema tumami sai na ni ta chau tumami anana bali dai masinai mo ne da bali be bansla me wala ko e ka dun kera chunka e awo chedo nga ma bali la de ala ya fo de ko ma te to ko ka mi metoi ne ko ni iba ni mo ta hôpital la na fa cancer bala kerdimi bala ibo tige kashila abe balmo wele abe sinju wele fo ro ke eyon me ka sa ko ka chuko disisa aya ka dumini ko chatemine de aywa aka waru da ma sapma to manja sapma to manja etatu ambal make bana mbala bana ba to tuli sara ka kena ba to ane janaza ke ba makoya kene ba to mi kusigle do ka bana ba to la do ne ale de sara anta ale de janaza ke bana ba to dale me sokono ala yenne condamné aye condamné wallahi danaye ikawulinaye ala ka ko kibe mumini do ko na ye fajiri seli kisini ne mabama ko seli fana kabe hani ko ta ne soy ni hakli be sala be ke hasidi ni hakli be sala be ke danga demba jabilay ni hakli be sala be ke moritando nay ni hakli be sala ibe smegele ni hakli be sala wallahi on be popola jina an be nyine lo sala ko no to wallahi te ka sala je ka maliya muso la jambe mina ni hakli be sala ti ma ko
Kotumani sai na ni pole. Kita itema. Kale ala benati la donia. Kakaki sa yeteni te dugoni bangela. Ale masa. Tugon dombaga ni kene kan dombaga. Kale benati sa. Ame ni kodo. Ame boli mina jiana ya. Ame hasidi ya dugu mina jiana kono ya. Ame kalumba tige mina jiana kono ya. Ame wori bara mina jiana kono ya. Ame langolon bla mina ka wali chon fitne. Ame ba podi ba mu mina ya. Ame ba sinji tige mina ya. Ala mina tasage. Amena ça, ok, attention. Attention. Aya clé de pour un beau jamais c'est. Voilà quoi des jets tout le monde fouada. Kama khalaqnakum awwala marra. Wa taraktum ma wa nakum wa n'est pas le mot. N'est pas tout. Ça y est, mais quoi? Ils sont là, ils sont. Denda domi kana dukoloka kini foi mana ne bade muso jamani kafa kun e ko foneta disi ko shuku ibe na domi maude nyalima ki bademe ala ta ko fe ikase kana dukoloka ki ba juti ki ko ki je ki bla fini bolo na ki didoma o de ashigi ma ki balo kanyena maya no yima ala ta ko fe kani bina sedale ala ma domi femi to abadwa Munguni kasangi. Malien ka fini ko. Malien ka fadenya ni ya bo fini nyuma na iska to tide. Iwa so ni musomiseni durube dukon. Musomiseni tambe dukon. Uya ka pma. Mbe di so ntu akona sa the vaccine do juta kuten. Wa kele ni ke meduru e muso ayo ira to ni jikingo. Na wa kele ni keme duru vaccine do juta dongo na be tan national na be binana ni sa abe to kala ira ka kuma ko athletic conforme de kan ka sauter de ko mena ta mouse ku bono ko fana malodo no yi ko ka bo wula da kele ta so kele déclarer atu ko ko marché te ko fe ki ne ta do chimbe maliena ne ko est-ce qu'on va ndakundo خلقت الجن والانس الا ليعبدون تبي ناسو وان بفدي يعني بارلي لي جيت يا مني على مي انداو كما تاندا انا يندا كاندا باتو ما فو فيني ما يحرمو يده انا كويا كو كيمنا سدالي على دومي على ما دومي كو كومو ني كسانغي باتشي بودي وتورا اسلام مسو نما فو بارلي حرمو ينga ماليام سو تادا دباتمنا ماليام سو بيسا wallahi ka aso arbor fale complet kemena agbazerishi de kachana morishi agode daga bana de kachana simple kaso jumi mala dakse ko kote kaso akasini mai akasumai ame se fini bakala inde lade ame se fini basaina ande sarakati bonye do ame se nyanyini ni la maka sa sonchi de nkadi nchede adona tande abuata yo malien fona hasidi ko ni hanni ni mau kadi ni irdo ko asir do mu buta tigela mate mi fe tekele kundo chitaula ngo de be kambla jia ko kelela ka so be na seni domi ala klara ka fo woye chief de penini ka to e be ni kodo abela ni sanu nyini abeba nyende fawe ni sanu so ni ala ti bulu sanu hadi kata bla kubel kono wulu ka ni 10 millions bi kuni ala ti bolo mu bi bolo ni kiri che ka baram soy ni ala ti bolo mu bi bolo ni ko sanu sabe na ta ka boka sanu to so kono ni ko dew sabe na fa ka bo nyona ni masaki dento ite be sakito ni ki che ye dabali juko ke che min kama wallahi abiti bla ka bu kono ko hey ko tanya ko mbi ko abe to ba kuma kai ka ba ko kelem bla kana ko muso ku lo be duma
Abi kulo ko tandoro ka gaba ku shora kono ki tabe broma ki tombe broma ini kasange ni ko mugu if meka muso to nya la boni fini mi de a fini de la bana kasange ma do ro kele ala fini mi nyonte dernier kiri na ko trichi ko de do ayara e ka nyonyere tarsa ki ka fini dernier kiri ki la tarsa ka boy to yi ka tam so lande ki che to se ba ka sonde ko bebe chibi yo tabi ala maliam soda ama yo nyama nguma na fojuma kuntum khayra ummatin ukhrijat an-nas ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar wa tu'minuna billah obo maliam fojuma bi ni muno e fonctionnaire nous be barayo la ni kono bo otigi ka du kono domi comment na mso be ani barayo bebe uniforme ke ku bina karsa sonchi ni ya sonchi mele ka obi sonchi ka bu ko asina kanimi Atakbir. Allahu Akbar. ala ko kuni ji fini be fa nyon kan tabe na laba kasangela ate do gomina ate passé wa kile ni keme fla o ya cha ya lembai ai sara ka bo finu na yana o ka sade no to ni sara do ma chrétien Ibina taka eto, ibina taka sanuto, ibina taka icheto, ibina taka dento, ibina taka nafuloto, ibina taka jena kono fento, ye bara mi kesan ala bina tingi wode la. Kabine sigira muso ka janaza kene kan. Completante unido aya kala kele madu akono odo nye fini ko haramu ka bladine kolo kono ka datu. Wallahi ni ya rishi mu wala be kenye ko ka sangedi. Nene bazeri chie mugola avec kasanye de nyako ayi ni na mamita complète kabiti ni masunya be fini chine demude adoni ko kan shiraka fini wusu mami foka biguje amasno melekel mautu ko ka kelente bika salona katilabe kashonido kanyeshido katorsadi kaku kanayomi kabe shindi tema ko yani akasi kina ma ko den kata parli ko civilisation tien ay shindo denda melekel motu ya ni tike kashinto denda na me muso ngode atone ko ngate hine ani hine mada nekanu bagabado ko me asigi ko muso ka soti gele ko sola muso be kono de la uniforme kala ka ba ka sigilento ado ana chebe baula ubo kono ko bawo e de la ka shinta ka do denda yo mi melekel mautu na no fana nimbo nyemi ka jananza ko wi sisa mune de ake ba ko ngak ngala ka Dubai uniforme mu kumba bolo mo ta da do kono kele ma ke folo muso ne ma ko mo ko na fini kala de ne ma fo haramu do de ayi ne ma fo haramu do nganga chuka sumaya yeli tombe na dukolo e be na meleke kasangela siriko saba ani kango meleke ame fo siriko saba no ba siriko saba tede ado be siri ro wo boy ka bon ka se degere na be siri ka so degere dem hani sisa ne ba de ndoni ba na fakile bakile aka boni ne hye saba aka janine na wuri la mo be bushinina siri mbala ka chani siri ro wo ka so ka kala ba kangola la futa si ko banga ko bunya ni janya pe mo ni sheta no me melekele mautu ni macha kuntele baba de ndoni ta aka fu aka jafale ndo amina nga sheta te melekele ni macha ala kansila ala ni ambe seli ambe segansi yola wa akhiru da'wana alhamdulillah.